Diri di roko ini. Lagi roko di oto ini. Oh, iya. Keluar. Apa? Roko ya? Kosong, kosong. Kosong.